Jani takhuk tei bukhuk song, ang jotono no ani kha bai khuk bai hambai rogo. Tei o jorago ang kaisa kok sana muchukha. Tamni bagwi hwnkhe chini hayungo kwtal beram hamya phaimani bagwi chwng jotono kiri koro wngwi tonglaigo, uanagwi tonglaigo. A beramni bumung wngkha corona virus. A corona virus no twigwi kwbangma chini borokrok chini Tripura hasteo bahaino belai kheno kiri koro uanagwi tonglaikha. Aboni bagwi ang takhuk tei bukhuk songno ang kaisa kok kwcharna muchugo. Kok hai se takhuk bukhukrok. Tabuk phano chwng sai mano chini Tripura hasteo o corona virus habya kho tei kuno positive chwng manya kho. Chwng aphano jotono kiri laijak, chwng sai mano Tripura rajyogo kwbangma chini borokrok abono twiwi chwng tabuk uanai tonglaigo. Tei chini o hasteo chwng tini kaisa chini jonota curfew khlaikha. A curfew o bahaino chwng successful wngkha. Takhuk bukhuk ang sana muchungkha mosi chwng o kwtal beram, o hamya beram belai khe kirima swngsa. Tabuk phano aboni bithi chwng manya kho. Aboni bagwi chwng bono kasona hwnkhai chwng puila chwng chini tongmung chamung chwng kaham khe ma tongnai. Chwng khnakha o corona virus bises khlaiwi chini chwrairokni oro wngo, chini teenage age rokni oro wngo, tai chini bura chakra, chini 60 years, 60 bosorni kuchukni boyos rok abo belai khe effect wngo. Teibo chwng khnakha je borok rok durbol, je weak wng tongnai rok, aborok bo abo corona virus daitino kwphago. Aboni bagwi chwng chini saistono chwng kaham khe ma tongnai. Teibo chwng khnakha abo kwchang hwnkhai abo teile effect wngo. Aboni bagwi chwng sob somoino chini kutung khe chwng ma tongnai, twi kutung ma nungnai, tei chini yakno bahaino chwng sapan bai kaham khlai chwng yak ma sunai. Dino char panch bar chwng yak sukhe kaham wngo. Aboni bagwi chwng jotono chini yakrokno chwng sapan bai kwchwng khlai sui tongkha khlai a belai kaham wngnai. Teibo chwng twi nungphuru bahaino chwng twi muthungwi nungkha khe belai khe chanai. Aboni bagwi chwng chini gana gini bahaino chwng poriskar porichonno khe ma tongnai. Chwng ri rokno bahaino chwng kaham khe sugwi, sapan bai sugwi chwng ri rokno ma chumnai. Aboni bagwi chwng jotono koio, be chini parani borok rok, chwng tabuk phano chini yak rok chwng kaham khe suya, chwng yak rok kaham khe ma sunai. Tini chwng nukha, Tripura rajyogo chwng kwbangma chini borok rok chwng yak rok kaham khe suya. Bes ang tini koinai, chini yak chwng Dettol sapan bai sukha khe belai khe chanai. Tei sob somoi chwng bwsakno kwchwng khlai chwng ma tukuknai. Chwng sitra khe tongkha khlai, abo corona virus abo daitino kwphago, abo khe chwng sajago. Aboni bagwi ang koinai chini borok rokno, bises khe chini para tongnai rok, chwng obo bo saklai kha, chwng borok kuthumwi ta tonglai di, chwng borok kwbangbo tongkha khlai, kuthum tongkha khlai abo bo chwng effect mano, abo khe chwng saklai rikha, chini sorkar saklai rikha, chwng borok rok kuthumwi tonglai khe abo belai khe chaya, teibo chwng chini bukungo chwng mask thukhe chao, tei kuchuk kaham khlai, chwng haichuk kaham khlai, kuchuk kaham khlai, chwng chini rumalno bukhugo kholobwi kuchuk khe chanai. Abagwi chwng chini sob somoi chini yago chwng rumal ma tongnai, tei chwng kuchuk phuru bahaino chwng yak kholobwi ma kuchuknai. Aboni bagwi chwng o bahirok jodi se chwng palong khe tongma hwnkhlai, abono chwng khaima hwnkhlai, ang khakao chwng kisisa chini aboni preventive measures chwng kisa kati manai. Boni bagwi o chini corona virus ni bagwi tabuk chini borok kwbangma belai khe kirilai tonglaigo, uanalai tonglaigo. Boni bagwi ang koinai chini chamung nungmung rok bahaino belai kaham mangnai. Tei chwng khnakha chini chamung nungmung rok je bahan rok chama rok bo abo belai khe hamya khnao. Abo chwng o jorago chwng bahan rok ba chini mangso rok kom chama kheno chao. Boni bagwi chwng jotono koijago, chwng chamung bo bahaino chwng chini belai khe chini abo hamya. Aboni bagwi chwng ang jottono koinai, chini bises chini parani borok rok, chini kami tongnai rok, norok khithai rok thangphuru rogo yak rok kaham khe sudi, yathai rok kaham khe sudi, tei thuphro bo haino chwng jate chini thuphro bo haino chwng yak sapan bai sugui, yathai yak sapan bai sugui chwng thu khe belai khe chao. Aboni bagwi ang koinai jottono no chini takhuk bukhuk rok, o jorao chwng chini jora belai hamya, chini belai kheno uanama swngsa o beramno twiwi. Aboni bagwi ang jottono no chwng khwnakha je sara biswa prithibiro obo hai belai khe uanama swng tongo. Chini China rogo, Europe rogo, Italy rogo obo hai wngwi tongo, tei Bharat bo haino tabok twrwk twrwk obo hai ruk phai tongo chwng khwnao. Aboni bagwi chwng tongmung chamung chwng belai kaham khe ma tongnai. Chwng kok saphuru rogo bo haino chwng ganda rok khe kok ta sadi, hachal khe kok sadi. Obo hai rokno bo ang koinai. Boni bagwi jottono chini sikla rok, chini chwrai rok, chini youth rok, tei chini kormochari rok, chini buddhijibi rok, jotto takhuk bukhuk rok, abono twi chwng kisa sotorko khe ma tongnai, careful khe ma tongnai. O kok saino ang haino hai jottono no ani rangchakni takhuk bukhuk songno ani paiphlaiya ani hambai yapharwi ani kisa kok samani ani koimung orono mwthakha. Joto hambai.